greet you all in the name of Jesus, eh? Yeah. Ngiyabingelela nonke egameni likaJesu. Well, just the feedback. Thank you so much once again, Lihle, for Sibonge kakhulu futhi Lihle leading us through the announcements and ngokusihola ngememezelo the order for the day. Kanye nanokuhlelela nje usuku. And thanks for sharing your nuggets. Sibonge kakhulu ngokusihlephulela lokho okufundile. Well, for us, it's the proud moment because Kuthina lesi sikhathi esiziqhenya ngaso in the Lord, this was written by our mom. Enkosini ngoba lokho kubhalwe ngumawa wethu. Only sons will have guts to stand up Amadodana kuphela ngaba nesibindi okusukuma when I'm at this place, but nonetheless, it's okay. That shows your caliber. Lokho kuveza ubuwena. Yeah, so it's one of our proudest moments, and Uyona mzuzu esiyiqhenya ngawo lo I didn't kakhulu. Notice that. But yeah, anyway, my wife will always tell me, "Hey, sometimes you talk too much." Unkosikazi wami uhlezi So, ethi ngikhuluma kakhulu. Not Prophet Nomkhosi, my wife. Hayi uProphet Nomkhosi kodwa unkosikazi wami. So if you know, you know. Uma ngabe uyazi. So I didn't know that I can also write the longest. Bengazi nami ukuthi ngingakwazi ukubhala nginabe. I thought it was something really short, you know what? Bengicabanga ukuthi nje ngizoba Not kafushane. even half the page. And when I saw that forward, I was like, "Jesus Christ, Uma what did ngabe I just ngibona do?" leli zwi lesingeniso ngazibuza ukuthi inkosi kodwa sengenzeni. Oh, yeah, but anyway. Ningithethelele, I was actually, well, given only 24 hours to read the whole book. Please forgive me ngoba nginikwe u24 hours ukuthi incwadi yonke ngiyiqede. I was given, nganikezwa, I was given 24 hours to to finish the read book, the whole book for me to finish the whole book. and then summarize and Bese give the foreword. And ngiyifinqe bese ngibhala leli zwi lesingeniso. so there are those pressure moments. Kukhona lezi ikhathi lezi So when la we uthola pressure khona you guys, ingcindezi. at Uma least we ngabe don't give you sinifakele 24 hours for the whole book. Impela sinikeze kwi-24 hours ukuthi niyithole incwadi Sometimes it nifunde feels so incwadi yonke. awkward when we push you and say, "You can do better than this." Ngesinye isikhathi kuzizwa kungemnandi uma ngabe sinitshela sinifakele ingcindezi ukuthi But ningenza okungcono kunalokho. it's doable. And Kodwa kuyenzeka. the fact that they then pastors and it decides to say, "Let's put this longest one first." Ukuthi uPastor Zandi athi ukhetha yena ukufaka le ende If you can kakhulu understand kuqala. that forward, Uma ungaqonda lamazwi on the ami first page, esingeniso kwi-page which lokuqala was set more as an endorsement beyond the forward, then ebhalwe njengokugqugquzela I think kunezwi nje you'll more lesingeniso or less feel like you're done with the book. Uzobona ngazathi You'll find the usuyiqedile incwadi reason. yonke. And so I'm truly blessed. It's the first time I'm writing an endorsement in an official book. So Okokuqala it's futhi the proudest angigcini moment. ukubhala incwadi ye-endorsement in a book. But then the more I'm not sure. So the more I page through, the more I realize it's as if it's written for Umnambit. Uma ngabe ngilibe ngiyifunda ngiyabona ukuthi kahle kahle le ncwadi ibhalelwe It uMnambithi. feels like that each time I Kuzwakala kanjalo uma ngabe ngiyifunda. The fact that in the first page they're saying the endorsement comes from Mnambit. Ukuthi nje ekuqaleni kwencwadi kuthiwa kahle kahle lesingeniso lesi sisuke eMnambithi. Come on, let's. No, we only have 44 books. Sinencwadi eziwu-44. I only took one box, Mina ngithatha ibhokisi elilodwa which has 44 books and 44 journals. Eliphethe iy'ncwadi eziwu-44 nama-journal awu-44. Don't try to say, mean, I'm looking only for a journal. Ungazami ukuthi wena ufuna i-journal nje kuphela. They go together. Bayahambisana. They are one. Besho kanjalo. Bamunye. So please don't take chances. Ungazami ukuthatha amashaka. If whoever gives you only one and leaves the other, Uma kukhona okunika when I yodwa find shiye lokho something that okunye. is a bit odd, I'll have to deal with. Uma ngabe ngithola into So, ushers, engasahambi you are kahle in trouble. ngizobhekana ngakho kama-asha nibhekane nenkinga. So I pray that you're blessed, and I still have to go back and read slowly. for 90 days Ngiyakhuleka myself. ukuthi nibusisekile nami kusamele ngibuyele emuva ngiyofunda insuku eziwu-90 ngifunde kancane ngingasaphuthumi. Nevertheless, we traveled safely, as Ulisha said. We thank God for it. Ngaphandle kwalokho sihambe kahle futhi siyambonga uNkulunkulu sihambe ngokuphephile njengokusho kulihle. Amen. And it is my wish. The only part, honestly, that I felt was left behind was my media team. Eyodwa I felt ingxenye bengithola ngazathi they isele should have been ngemuva there. It felt like- media team bengizwa ngazathi bemele If there was ibe khona. one thing that was missing, that's in my world. Kimina nje emhlabeni wami. In my world, it felt Emhlabeni like, wami bekubukeka ngazathi but hey, ngizobenzani ngoba phela but what am I going to do? Batshelwa about a month ago, yazi. Because they were told Kwangekho about nokuthi this a siye month nathi. ago and there was no time for us to Manje go. eish yazini angeke phela ubakhombe ngesibhamu ukuthi asihambeni And ngenkani. you cannot force them to go. But thanks to all of you guys who traveled with us or Kodwa sibonga kini nonke enihambile who nathi followed us. enisilandelile Because we left on Friday ngoba sahamba thina ngolesihlanu so that when I come back I'll be able to stand here. Ukuze mangibuya ngizokwazi ukuthi ngime lana. This thing of preaching seems so easy Lento from a distance. yokushumayela uma ngabe uyibukela kude ibukeka ilula. Until you say, "Can you preach?" Kuze kuthiwa cela ushumayele nawe. Uyazi kufana nani? Kufana nalaba ku social media abathi It's like those people on ah, social media who mawuvila say manje mayevila nje uvela hamba oqala ibandla. When a person is lazy, they Ezokwenza just imali go elula. and start a church just to make easy money. Uqinisile awulizame nawe If awulenze that's the phela nawe. truth, now try the same formula and see if it works for you. Uyibone le mali eza kalula. And see if this money comes as easily Uma as you say. ukushumayela kwinto yamavila awukuzame nje. If preaching is Unyaka something owodwa. for those who are lazy, just try Hayi, preaching for isikhathi just a eside. year, not just a long time. And let's talk emva Let's say kwalokho. after that, let us sit down sikhulume. To win one soul Ukuwina nje umphefumulo in wodwa. an office as a Uwine pastor. ngomfundisi. Kungcono uma ngabe nixoxa It's much better if you guys are just speaking. and you are inviting someone to church. Umema nje umuntu uthi akeze Inviting someone to enkonzweni. God. Umema umuntu When kuNkulunkulu. you are in an office, you don't have a choice. Kodwa mawususe office awunaso Awunawo ngisho plan B. ukuyikhethela. You don't even have a plan B. So if you think it's for those who are slack, Mangacabanga ukuthi yalaba abavilaphayo try it. awukuzame nawe. And please invite us when you try it. Cela So we, usimeme masuwenza ukuze sobona kahle. and let's also judge you because you've been Bese judging nathi all the siyahlulela pastors. ngoba kwawena kade uhlulela Let's bonke nawe asikuhlulele. And we'll see the quick buck. Bese sobona. There are very few who know that there will be those instances where there will be no salary, no money. Bancinyana nje laba kuzoba nale khathi la kunganamholo But what, kungenamali. who do you rely upon? So yeah, it's an interesting. I don't want to use the word trade, but Angifuni I'll ukuthi use it. Oh, let me uhlobo use it because when lomsebenzi. Jesus invited them, Ngoba uJesu the mangabe first crew, bamema emema laba they bokuqala were professionals. He said, bona babe bawochwepheshe emsebenzini You are othile. good fishermen, Wathi impela nina but nidoba I'll make you kahle. fishers of men." Kodwa ngizonenza ukuthi nidobe abantu. So he did not take them away from what they were already doing. Akabaqhelisanga kulokho abasebekwenza. And it's very much easier to then say somebody is a failure or something. And Kulula ukuthi ugxeke umuntu uthi uyisahluleki. we were having a chat with the program announced after yesterday's session. And Besixoxa nololo kade ethula uhlelo emva some kwesession of us, we yezolo. know him. I only knew him from Top Billing Loyo mina as a bengimazela nje presenter. kwi-top That is top Harmony billing Katulondi. onguHarmony Katulondi. Katulondi, yes. And as we were having a chat, I asked him, oh, it was Bishop Makagula who asked him then that, BekuBishop Magagula ombuzile "How did you ukuthi know you were gifted in this?" And ukuthi waze kanjani ukuthi wena he uphiwe says, kulokhu. "I never knew. I was Uthi just a ngangingazi pastor's child bengumntwana nje who was kamfundisi reading announcements at church." obefunda imemezelo And someone ebandleni. said, from serving at church, Esakhonze ebandleni omunye wathi "This one can come." And his first gig was wathi lona ngiyeza kithi a uthi voice la aqala over ukuqashwa artist khona for Joburg municipality. Lapho waba i-voice over He thought he was still just serving. He didn't know it was work. La wayetshela ukuthi yena So when they usakhonze gave him ngazi a ukuthi contract and usasebenza money, it's ngasikhathi like, bemnika i-contract nemali "This is just-" wamangala. You know what? It's like telling a fish to swim, Kufana nokutshela inhlanzi ukuthi ayibhukude telling a bird fly. Ukutshela inyoni ukuthi ayindize. It's your world. So that's Impilo how it feels yakho like when you are lena. with God. And please, I'm bringing Kunjalo-ke this ma onto something. unoNkulunkulu. Yeah. When you are given an opportunity to serve, Uma ngabe unikezwe ithuba lokuthi ukhonze, it will be difficult, believe me. Kuzoba nzima, ngikholwe And there ngalokho. Will be challenges. Futhi impela nenselelo uzobhekana nazo. It's because God is taking you Kodwa somewhere. ngenxa yokuthi uNkulunkulu khona la kuyisa khona. And I so wish we could give time and understanding to this. Nami ngiyafisa ukuthi ngathi singathatha isikhathi sethu sizame ukuyiqonda lezi izinto. Walking with God. I just want to look at Ukuhamba noNkulunkulu. The benefits. Ngifuna ukuthi sibone imvuzo I yayo. Remember when we were traveling up and I shared with Prophet Mkosa that there was an instruction to phone somebody and tell Ngiyakhumbula him ngasikhathi sibuya that your assignment that God gave me, your assignment God gave me. Ngibe Because she's nomlayelo been ofika asking me, kuNkulunkulu ukuthi "When are ngifonele lo you muntu. Making a step?" I kept saying, "The Holy Spirit has not responded yet." Ngoba ulube yangibuza ukuthi ngithatha nini isinyathelo No, kodwa time ngasho is ngathi not on uMoya our oNgcwele side. I akakaphenduli. know, Wathi isikhathi but the impela Holy siyashiya Spirit kodwa uMoya has oNgcwele not instructed me to take a step. akakangitsheli So ukuthi ngithathe i-step. I said on our way as we're driving up, "No, the Holy Spirit just instructed me to make the move." Ngathi uMoya oNgcwele usengitshelile ukuthi ngithathe So on isinyathelo. Sunday afternoon, I'll take the first step Ngakho-ke and move ngo-Sunday afternoon ngizoqala on ngithathe Monday. I-step sokuqala. And this morning, while praying, and his name came to my mind as well. Namhlanje kuseni ngisakhuleka igama lakhe I said, leze "No, engqondweni. I'll speak to him after, I'll call him after the service." Ngathi ngizomfonela emva And kwenkonzo. I'm so happy, Isandile, that you drove all the way from Maritzburg to be here. I was supposed to call Ngiyathokoza you after the ukuthi service. Uhambile wasuka eMaritzburg wafike la ngoba bekumele ngikufonele after the Sesi-connected service. Ke manje. We are now connected. So you can now connect. Well done, son. Thank you so Usungakwazi much. ukuthi uconnecte kanye nathi. It's Amen. easier to call your name because I am Sandile too. So, Kulula ukuthi ngikubize ngegama ngoba nami igama lami liyafana nawe. The benefits of walking with God. Umvuzo wokuhamba noNkulunkulu. Or I can always say the benefits of walking in His presence. Noma ngathi inzuzo yokuhamba ebukhoneni bakhe. Or you can just say the benefits of His presence Noma in your ungathi life. Inzuzo yobukhona bakhe And someone empilweni might yakho. say the benefits of walking with the Father. Omunye athi inzuzo yokuhamba nobaba. I was moved earlier by all three speakers who stood up. Nginyakazesekile From ngaphambili the ngasikhathi bonke announcer who abathathu shared her bekhuluma. History. Lo okade sithulela uhlelo And okhulume you can ngohambo take it for lwakhe. Granted. Lokhu ungakubukela You might phansi. think it's foolish, but the Ungacabanga question ukuthi is, kuwubuwula kodwa umbuzo uthi you can't just fly to Cape Town not knowing what you're going there for. Angeke uze uvele You can't uhambe just udize uye Cape Town drive to ungazi ukuthi Joburg uyaphi. Ngeke uze not uvele knowing uhambe what you're uye there for. eGoli ungazi ukuthi But finally, uyokwenzani. God has given her the reason. Kodwa manje uNkulunkulu usemnikile isizathu. Believe me, she was not the only one. There was three of them who Ngikholwe gave me the same kwabengasuye testimony. nayedwa kodwa bebekhona abanye abathathu abanginika ubufakazi And the obufanayo. Interesting part is these are all academics. Okumangazayo ukuthi bonke laba bafundile. I know that most of you could have done it for vacation purposes. Ngiyazi ukuthi iningi lenu belingahamba nje niyovakasha. And to the first and the second testimony, which was a repetition of Kulobufakazi the same thing. bokuqala nowesibili abaphinde into And Prophet eyodwa. Nomkosi tried to elaborate, but UProphet Nomkhosi wazama along the way, she ukuchaza. Realized that even her explanation was just not enough. Kodwa ngendlela thizeni wabona ukuthi nanokuchaza kwakhe akwanele. It's easy to take the move of God for granted. Kulula ukuthi uNkulunkulu uma ngabe enyakaza singakunaki noma You read sikushaye in the book indiva. of Acts, chapter 2, Uma ufunda incwadi yeZenzo the chapter outpouring of the 2 Holy la Spirit. khona khona uMoya oNgcwele eyithulula The khona. disciples Abafundi were waiting, babelindile anticipating. They belindele. had never tasted the outpouring. Abakaze bekunambithe noma bekubona ukuhamba kwaJehova. They had read about it, Bafunda ngakho that it happens. Ukuthi kuyenzeka. But it had never happened to mankind Kodwa in kaze that form. kwenzeke kwabantu ngaleyo ndlela. But they believed the Kodwa scripture. bakholwa bakholelwa imibhalo. And as the outpouring finally manifested, uMoya oNgcwele eyithulula sekufikile they kubona. Themselves could not explain. Ubona uqobo Honestly abazange speaking, ukuchaza masikhuluma until iqiniso one nje. of them was reminded what is written in the Oyedwa scripture. wabo waze wakhunjuzwe kulotshiwe He embhalweni. then explains, but Wasukuma wachaza both to those who were under the influence kulaba ababengaphansi komoya and bebanjwe uMoya oNgcwele to the onlookers. Nalaba bebebababukeli. Now, the bystanders, Laba babengababukeli. They called them names. Bababiza ngamagama. Hey, it's so early. These Bathi people are sekuseni drunk kangaka with labantu wine. What type baphuzile of the wine is this? Badakwe iwayini enjani kanti leli? To an onlooker, Kumuntu when you owayebuka. are in the presence, Uma ngabe usebukhoneni it looks bakaNkulunkulu foolish kubukeka until they kuwula see results. baze bebona imiphumela. Let me give you an example Othi once again. ngikubonisa isibonelo futhi. So it's Saturday morning, Passover. Umgqibelo ekuseni We emva don't usually kwephasika have a Saturday service session asivamile ukuba during nenkonzo the Passover or yasekuseni uma ngabe conferences. kuyiphasika. But this time the Holy Spirit says, you will Kodwa have. ngalesi sikhathi uMoya oNgcwele wathi izoba I was khona asked a number of times, inkonzo are you yomgqibelo sure that we're going to ekuseni. manage? Ngambuza ukuthi sizokwazi yini I ukubhekana said, nazo. he said, now we are ready. Wathi yena manje And so sesilungele. during what some casually took as just a casual worship. Ngakho-ke ngaleso sikhathi abanye And lokhu one of the abayibone worshippers, njengendumiso ejwayelekile. fortunately, we thank God that the microphone was on the floor Siyambonga as a uNkulunkulu pastor ukuthi now. njengomfundisi ukuthi i-microphone ubeyibeke phansi. Hey, ngoba iyadula nale mbhobho. Because these microphones are so expensive. So I truly thank God that Ngiyambonga kakhulu the mic was, uNkulunkulu. and she got filled up. Yena with the Holy Spirit. wagcwaliswa nguMoya oNgcwele. And she started whirling. Waqala Uncontrollably. wazoyiza I engabambeki, wazungeleza. And I was at that time worried that who of the ushers Ngikhathazekile ngaleso sikhathi ukuthi ubani kwama-asha can be able to hold her, because I could see that the speed was increasing at the time. ongakwazi ukumbamba ngoba ngiyabona ukuthi isivinini sakhe I was looking sasiphakama. at the sizes in the ushering team. Ngibuka I was ngisho like, "Hey," nanesayizi womzimba wama-asha versus the whirler. Ngiqhathanisa nalo. I was like, angave ngangicabangela ubule nje kuqala. I I was like, just thought of Bule first. So whenever I'm thinking ushers, she comes Njalo uma first. ngicabanga ama-asha ngivele ngicabange yena kuqala. But it was not the whirling that made the difference. Kodwa akusiko lokuzungeza After lokho kwenza all of that, umehluko emva kwakonke lokho. Then she comes up and tells Prophet Nomkhosi what she was seeing. Bese Remember, uyasondela she says, kuProphet Nomkhosi amtshele Prophet lokho Nomkhosi akubonayo. gives her the mic Ngiyakhumbula and she wathi- says, I'm seeing an angel with a basket that wathi is full of ngibona keys. ingelosi ephethe ubhasikidi ogcwele ikhiye. Now, I remember I stood up only in the evening session and said, Ngiyakhumbula ukuthi ngasukuma ku-evening The only session disappointing part ngathi into engiphatha kabi ngalokhu was that people did not stand up to seal what God ukuthi has abantu just done. abasukumanga ukuze bezo There's a difference Zelela between bevale what is lokhu being uNkulunkulu said okushoyo. and Kunomehluko what is phakathi kwalokhu being okushoyo released, delivered. nalokhu okukhululwayo. Now, so Unonhle, this is her second house. She UNonhle already umuzi has wakhe wesibili a lo. fully paid house in Unawo Gauteng. umuzi owawukhokhele waphelele eGoli. But because she understood that this is my chance, Kodwa ngenxa yokuthi uqondile ukuthi lesi isikhathi sami she came in and sealed that. wafike I wakuvala think she wakuthatha. used an app on the phone and released that seal. Ngiyacabanga ukuthi wasebenzisa i-app ngefoni wayikhulula U-Asanda. lowo mnikelo and then Asanda Soon thereafter, emva kwalokho a specific sound, he suddenly became an heir over the inheritance that has nothing to do with him yena waba yindlalifa yefa elingahlangene naye after the sealing. emva kokuba The house is saying is in his name. Umuzi He has kuthiwa already usegameni paid a lakhe. deposit that is more than half. And he has paid the deposit which is And he never above worked half for it. kodwa akazange akusebenzele. I believe he paid about 500,000 deposit. Ngiyacabanga ukuthi ukhokha i-deposit Ningezike ka kuzoboleka imali 500,000. ngoba abazalwane Don't Nkosi come yami. and loan money because now Ngizwile umpostoli uthe believers. unemali I heard that the apostle awungiboleke. says you have money, please Hey borrow me. ngakubulala. Bazalwane bathanda kabi ukuboleka. Because the believers like to No, loan. bobatshela ukuthi umpostoli was in spirit when he said Tell that. them that the apostle was saying that in In the spirit. natural, I don't have it. I have Ngokwenyama it in the anginayo, spirit. kodwa nginayo So when ngokomoya. someone says, borrow me, Uma you ngabe say, umuntu ethi come, angiboleke, ithi let us pray. woza, woza And you borrow sikhuleke. that one in Bese prayer. nawe siyayiboleka I'm giving you ngomkhuleko. guys keys now. Manje sengininikeza ihluthulelo. Someone borrows money. Umuntu akuboleka You say, I imali. don't have it Uthi in my account, in the anginayo bank. kwi-account yami. But I have it in my Kodwa spirit nginayo account. kwi-account yami Woza, let us yakamoya. fast. Woza sizozila ukudla sizoyicela. Aqala kwamukele kuqala kumoya. And must start receiving Ngoba from the abayibuyisi spirit. nje le imali Because ukuthi they do not nani return nibaboleka this money. nisenyameni. It's because you borrow them also while you are in the flesh. Hey, this I just said is way too big Lokho engikushilo impela kukhulu kakhulu. and it sounds very funny. Impela kuzwakala kuhlekisa. Until you grasp it Uze uqonde in the spirit, ngokomoya. the manifestation will not be nice. Ukuvela angeke kubonakale ngamehlo. It won't be well. Ngeke kube kahle. It won't be well. So we looked in the past few weeks Sibhekile nje kulamaviki adlule at trying to clear the confusion ama ukucacisa kahle la abantu bedideke khona in the supernatural. Yeah, that's the correct word. ngokomoya. The supernatural move, the differences between the anointing, Umehluko phakathi kogcobo the mantles, kanye nezemvatho the presence, and the glory. nobukhona baNkulunkulu Because kanye they all look the same Ngoba when we're konke teaching. kubuka ngendlela efanayo uma ngabe And the reality sifundisa. is that you move from one to the other without Kodwa noticing iqiniso it. ukuthi uhamba kuko konke lokhu ngaphandle kokunaka. And for a longest of time as a church, Isikhathi nje we've siside tried njengebandla. to keep away from this or leading the church to understanding this. Sizamile And ukugwema ibandla there's a ukuthi liqonde result kulokho. we kept the church uninformed. Imiphumela yalokho ibandla And saligcina therefore, the result from lingafundisekile. you as a church Ngakho ke imiphumela the body of Christ. yebandla njengawe njengebandla umzimba kaKristu and the unbeliever kanye nomuntu were ongakholwa almost similar. kwakucishe When kufane. in all honesty, they should never be Kodwa similar. ngeqiniso akumele Your kuze life as a kufane believer nakancane. and Wena the life impilo of an yakho njengomuntu unbeliever, okholwayo, your impilo walk as a yomuntu believer and that ongakholwa, of an ukuhamba nakho unbeliever kwamuntu ongakholwa should nongakholwa never match. akumele kufane. There must be that distinction that, Kumele kube nalento when ehlukanisekayo. an unbeliever, an onlooker, Uma ngabe umuntu ongakholwa says- noma umuntu obukelayo there's something about her. ethi kunento ngalona She's not special. lona But akasiyo there's something special okhethekile about her. kodwa We are kunento trying to ngaye. find explanation. Siyazama ukubheka Get our incazelo fingers yayo into it, but we just sizama can't. ukuyicingisisa kodwa siyiboni. It's like a young man suddenly has money to pay amalobola, but Njengensizwa we're trying encane to find out how sinemali did he yokukhokha get there. amalobolo kodwa siyibuza ukuthi ufike kanjani And we're lapho. like, but there's no way he can have so Bese much money. sithi ngeke aze akwazi ukuthi abe One nemali is engaka uneducated. kodwa ebengafundile. Even where he works, it doesn't make sense. Nakhona kuwenza Where did he get the umqondo. money from? Uyithathephi imali? And yet he has done. Kodwa nakhu And he kwenzile. comes before an altar and is Bese blessed ayafika in marriage. kwi-altare aphinde ayabusiseka Yet the ngomshado. explanation doesn't make Kodwa sense. incazelo yakhona I made example a ayibonakali. few weeks ago. I said, you find this one that is just an ordinary security guard. Ngenza unogada. isibonelo ukuthi yena uwunogada nje And ojwayelekile. you meet this one every day at the supermarket, Uyahlangana standing at the naye njalo eme door, emnyango checking receipts kwama-supermarket, and ebheka ama-receipt. standing at the gate. Egadile ngisho nasesangweni. And bringing that book to sign the register for the Bese ones athole coming in and i-register out. ebhala iy'ncwadi abantu And, abangenayo and you are nabaphumayo. a graduate. Bese wena ungofundile uyi-graduate. You're struggling to make ends meet. Uyahluleka ngisho He nanokuphila. pays amalobola. Yena umthole and then He has a pays lobola. super wedding never been Ebe seen. nomshado omuhle You know he ongakaze can ubone. afford it. Uyazi ukuthi yena akakwazi He uku-afford. builds a house for his Akhe family. ngisho umuzi akhele umndeni wakhe. And while you are looking at the suburbs, Usahleli usalinde he indawo buys the site at the township. Yena athenge He indawo builds the house. When you elokishini. look at and you compare to the Ayakhe one in the indlu, uma ngabe suburb, you're like, uyiqhathanisa naselokishini the one in nasedolobheni. township is actually Uthi kahle kahle le more selokishini advanced. yinhle kakhulu kunale And you're trying to yasedolobheni. find understanding what's Uthi the uzama secret. ukuthola ukuqonda nanemfihlo yakhe. It all comes down Konke kubuyela to God. kuNkulunkulu. There's got to be that distinction. Kumele kube nalowo mehluko. We're earning the same salary, Thina impela sihola umholo ofanayo. but her car Kodwa imoto yakhe and mine, neyami until they tell you kuze bekutshele that snake of your pastor ukuthi leyo is nyoka working for you, yamfundisi wakhe you haven't started iyakusebenzela walking. wena kwakaqala ukuhamba noNkulunkulu. Le nyoka kababa wakho That's your iyabonakala father's la kuwe. snake, we can see it through you. Bese uphendula wena ungalwi. And then you answer them Nawe without uzothatha fighting. eyakho. Come and take yours. Ngoba i-level Yomuntu wezwe Because the level of the person of Ocashe the world esontweni. Who is hidden in the church. Yazi ukuthi umuntu ocashe esontweni Do you engumuntu know a person who has wezwe been hidden in the church while they are the person of the Empeleni world, saying that they mubi, believe worse when kunomuntu ongakholwa. in actual fact they are worse, they're in a worse state than the Iy'nhlambe one who's eningi asiyitholi unbelieving. kubantu abangakholwa. Sometimes you are not insulted Sithukela because of people abangaphakathi who are ebandleni. not, but by the people who are inside the Ke kubangwe church. nje ukuthi lona omunye ukuleliya sonto They mina fight ngikuleliya about the sonto person being in kube the indaba other nje church and they enkulu are ukuthi bacabanga others in the ngokuhleva church and labakhonza we are lapha just bacabanga fighting ukuthi about uNkulunkulu the ngowabo church that bodwa. the people think that they are better and they think God only belongs to them. Indaba yey'nyoka nazo All zonke lezi these zinto snake accusation and aziphumi all kubantu these things, abangakholwa. they do not come Zivela from people who are kulaba believing, but they abasontayo, come from those who are abahamba just church goers. Ngoba benza yonke into nathi. Because they do everything Uyambona with umuntu mina us. ngiyaye ngithi ebandleni I usually say in ungaze church, ufike la kufuneka ukhiphe khona okweshumi. don't come to the point Ungazi where ukuthi you are wenzani. releasing your tithe Ma without ungakwazi understanding okweshumi what kwenu, you are doing. ungakhiphi, If bamba you do not imali. understand your Thola tithe, do not kuqonda. release it. Find first Ebese khathi understanding uyayiqala and then you i-practice. begin to practice it. Ngoba nisithuka ngokuthi kudliwa imali. Because you swear are saying that we are spending your money Anazi nithukani and you do nithuka not bani. even know who you're cursing. So ukhathazekile wena thena hey. Now you are worried. No, akusinkinga, just send That's umqhafazo. not a problem. Just send us an Sikuthumelele back SMS ishumi zakho. and then we'll send you Ubungakaqondi. back your tithes because you had no understanding. Bayeke laba abazi ukuthi benzani. Leave those who are doing it with understanding. Ngithi awukakholwa I'm saying you have Uma not umakhelwane believed wakho if your neighbor engakakubuzi ukuthi has yini not owenza asked ngayo. you, how do you do it? Wena yini imoto zabo bonke ziyama kodwa hayi Why eyakho? are all the cars being taken but yours is still standing? Ziyadliwa abasebenza They nabo. are repossessed by Abanye the people who bayithenga are working with. second hand And some wena they buying it udumele nje second intshasha. hand, but you buy a brand new car, but they are not even repossessing it. Awukaqali ukuhamba. You have not started walking. So uthi omunye indodakazi bambuzile bathi manje ngoba uqala One of the ukuthenga leli daughters, they moto asked her, they manje said, now because you have Mabe started by sekufuneka buying this uyishintshe, car, when you have to uyakiphi change manje? which Ngoba car you going to kwayona lo change hamba ngayo ihamba to. abaphathi. Because even the ones that you are driving is the car that those who are supervisors are Uyazi driving. kwesinye isikhathi uma ngabe ungamuzwa uNkulunkulu uthini Sometimes if you do not hear what God is saying, kugcina sekukhuluma amatshe. Even the stones end up speaking. Ube umprofeti ugcina sewutshelwa idonki. You are a prophet and you end up hearing a donkey speaking to you. No, I mean Numbers 22 in your Bibles. SenguNumeri 22 encwadini zenzo I mean yeBhayibheli. umprofeti ugibela That's idonki. a prophet, he was on a donkey, he was riding a donkey. Akakhona ukubona ingelosi He phambi cannot kwakhe. see an angel Uze before utshelwa him, idonki. and he's told by a donkey Uyikholwa. while he's a believer. Uze utshelwe ngabangakholwa. And you are even told by those Ukuthi who are kahle hle le level unbelievers okuye that in actual ichaza fact, ukuthi the wena. actual level that you are in Kahle hle actually mawusuka explains la. that when you are moving Kusho from ukuthi this nalaba level, esithi ngabaphathi. that means even those who are saying that they are the supervisors. Asiyeke loku lokuyibukela phansi Let's stop this thing of despising ourselves. kunomehluko phakathi kokuzehlisa There's a nokuyibukela difference phansi. between humbling yourself and despising yourself. Awucabange Imagine the image umfaniso kaJehova the lo image of oyiwo, God which you are, ukuthi mawubukela phansi that when you despise it, athina amazulu. What do the heavens say? Ngoba ngisho ingilosi zifuna ukubona ukuhamba Because even the nokuhambiso kwakhe angels nawe. Long to see you walking, Zikuthola wena but we find you, uyisinxibo. you are Uyayebheka inxibo isinxibo. you are a beggar. So I made an example when I asked or shared this, that when God walks with you, Ngibe nesibonelo esithi uma ngabe one of the uNkulunkulu ehamba benefits nawe, are the provisions. Eyodwa yenzuzo He provides ukubonelela. for you. Uyakubonelela. So I touched on that last week. Ngikhulumile ngakho lokho kuleli viki elidlule. That let's open in the book of Psalm 78 because we're Sivule going to kwincwadi spend some time yamaHubo there. 78. Verse 23 to 25. Sukela kuverse 23 kuya ku-25. Psalm 78 verses 23 to 25. Thank you. Nokho wayala amafu, wavula iminyango yezulu, wanisela phezu kwabo imana ukuze badle, wabapha ukudla kwasezulwini. Abantu badla isinkwa sezingelosi, Yo. Wabathumelela insada yokudla. Awuphindi. Insada, not insada, insada. Kusho khomba ukuthi kuningi kakhulu. Ngenzela kulo ongasazi isiZulu. Nokho wayala amafu, wavula iminyango yezulu, wanisela phezu kwabo imana ukuze badle, wabapha ukudla kwasezulwini. Abantu badla isinkwa sezingelosi, wabathumela insada yokudla. Now we know now that men ate angels' food. Sesiyazi ukuthi abantu badla ukudla kwey'ngelosi. And we know that angels are spirits. Siyazi ukuthi iy'ngelosi So zingumoya. there's no way Ngeke kwenzeke the spiritual being, ukuthi a spirit abantu being, bakamoya noma umuntu kamoya, the invisible person, umuntu ongabonakali can eat the physical food. engadla ukudla okubonakalayo. We know already that. Siyakwazi So nje it lokho. means Okusho ukuthi what they ate lokho abakudla cannot be visualized in the flesh. Angeke kwazi ukubonakala But they ngokwenyama. did not acknowledge Kodwa abazange bazise a realm they were in. Indawo le bebekuyona. That when they started eating, Ukuthi ngasikhathi beqala bedla, flesh dragged them aback. Inyama yabahlehlisa ebabuyisela Yet emuva. What they saw, Kodwa lokhu bona had there been abakubona, an unbeliever among them, uma ngabe bekukhona he would ongakholwa have phakathi asked, "What kwabo, is it that they were picking up?" ubezobabuza ukuthi yini le Because there abayixoshayo. Literally was nothing physical. Ngoba bekungekho kubonakala. There was nothing physical. Bekungekho bekubonakala. Yet they were seen with baskets, Kodwa the bebebona owners, bephethe obhasikiti, collecting and putting in. Beqoqa befaka phakathi. So they didn't know Abebengazi that they were collecting by faith. Ukuthi bebeqosha Yet they ngokukholwa. lived out of faith. Kodwa baphila ngaphandle kokukholwa. A realm in a supernatural Indawo la where kwisimo you can sikamoya walk with God okwaziyo ukuhamba and yet not noJehova acknowledge kodwa ungazisi and lack awareness uhlulene of the realm you are walking in. kule ndawo So ohamba they kuyona. are collecting an invisible food. Bayaqoqa ukudla okungabonakali. Imagine a generation that was born Cabanga nje isizukulwane during the esazalwa days of manna. Ngesikhathi la kunemana khona. You take it back to the days of Adam Ubuse ubuye emuva uye kulesikhathi His sika-Adamu. provision Ukubonelelwa kwakhe before sin engakakoni is God. uNkulunkulu. He walks with God. Uhamba He is in the noJehova. presence. Usebukhoneni He baNkulunkulu. doesn't worry even about transportation. Akakhathazeki ngisho nanendlela yokuhamba. And God says, "Travel around the globe. UNkulunkulu uthi hamba umhlaba wonke Name jikelele. all the animals." Genesis Bese 2:19. ubiza zonke izilwane ngamagama He azo. does that. Yet there were no planes. Uyakwenza lokho kodwa ayingekho indiza. He even names the animals in the sea, Uze uqamba amagama in the izilwane rivers. Ezisolwandle nasemfuleni. Across the world. Umhlaba wonke. He travels. Uyahamba. One of the funniest examples was when we read the story of Noah. Eyodwa into eyimangazayo masifunda Genesis indaba 8. kaNoah. When you read the story, no, keep on Psalm 78, son. When you read, and God gives him an instruction that when he builds an ark, Uma ngabe ufunda kuGenesis 8 uNkulunkulu umnika umlayelo he ukuthi uma ngabe needs to ekhanda have a lomkhumbi gopher wood. Kumele abe nale Uhlobo lolukhuni lokhuni ekuthiwa igofere. And you study the story of where Noah was, physical Bese location. ufunda indaba la uNoah wayehlala He is in khona the indawo Middle yakhe East, khona. Asia. Yena wayesendaweni yase-Asia But the eMiddle gopher East. wood Kodwa ileli khuni was in the legofere continent called America. lalitholakala kwicontinent ebizwa ngokuthi America. There are no means of traveling. Ayikho indlela yokuthi Yet he built afinyelele lapho the kodwa ark. wawakha umkhumbi. So one of the secrets Eyodwa in walking in the supernatural ekuhamba one of the major keys oyedwa yesihluthulelo esikhulu is faith. Ukukholwa. So the writer of the book of Hebrews in chapter 11 verse 1, he says, Ngakho kobhala amaHebheru Now, chapter 11 verse 1 faith is uthi the ukukholwa substance of kuyisiqinisekiso things sezinto not seen. ezingabonwa izinto ezingabonwa. Evidence Kubufakazi. Evidence, Ubufakazi things not seen. yezinto ezingaboniwe. So I'm saying, back in Psalm 78, verse 25, read Sibuyele again. emuva kwamaHubo Look at the 78 people verse picking up food. Bheka abantu becosha This ukudla. interprets Exodus chapter 16. Lokho kuchazwa Read. Exodus chapter 16. Abantu badla isinkwa sezingelosi, wabathumelela insada yokudla. Now, when you read Exodus chapter 16, verse 4 and 5, Uma ngabe ufunda uExodus 16 verse when 4 and God was 5, giving them instructions, la uNkulunkulu ebanikeza khona here's imilayelo. the interesting part. Nakho At the okumangazayo. time God gives them instruction, uNkulunkulu ngasikhathi esabanikeza they have imilayelo ran out of food. bona sebephelelwe ukudla. There are no means of cooking food. Ayisekho indlela Even yokuthi if bepheke they may ngayo have ukudla. livestock, Nanoma kuthiwa bebenayo how will they imfuyo cook livestock in the desert where it's bazoyipheka just a plain kanjani land? egwadulo la kunindawo nje enganalutho. There's no water to cook with. Awekho amanzi okupheka ngawo. And he says, no, you take an omer, go and. Can you read verse 4 and 5? Exodus 16? Verse 5. 4 and 5. Usimakade wayesethi kuMose, "Bhekisela kini isinkwa esivele ezulwini." Now, here's the part. 9 Moses is given the specific that umlayelo what oqonde ngqo they are about to see, ukuthi witness lokho asebezokubona and enjoy bekuthola inkwa from heaven. Read again. esivele ezulwini. Usimakade wayesethi kuMose, "Bheka ngizonisela kini isinkwa uma nsuku zonke babuthe esanele lolo suku." Yes. Ngaleyo ndlela ngizo umthetho Okay, wami. we can leave this next part. Singayishiya lengxenye elandelayo. So they will go out there. From Isinkwa heaven. esivele ezulwini. And you go back to that Psalm 78. Bese ubuyele emuva kwamahubo 78. Sezingelosi wabathumelela insada So yokudla. they ask in Exodus. Already been Lakho. given description that it is bread from heaven. Sebenikiwe incazelo yokuthi isinkwa sasezulwini. They eventually all agreed. Name of is it? Yini igama yini lokhu? Because the term manna, it Ngoba means igama kubeka baphindela bayophila. When God Isa you are operating in the physical, not natural. Bese I wena want to use uphila- because your honest, true is bread. uNkulunkulu uma He ingabe kunikeza supplies isinkwa something that causes kunikeza into to eyenza be lo sustained. And they live for years out of was in Ngakho ke ukubonelelwa nguNkulunkulu dependent on your pay la payday. ukuthi wena uhola Salary. nini ngom Until someone meets you and asks you, how do you afford school fees? kuze kube kumele kufike la bakhanda khona And imizi that when we qualified for bayakutshela discount, ukuthi impela bona but you bakwazi find ukuthola out the i-discount. meaning of Kodwa discount. uma ngabe ubheka leli gama enyameni There's got to be people who get jobs. Konke Because lokhu all the buvila time when God speaks, He ngoba instructs nawe ukutshela ukuthi thatha me to ukuthi pay benganayo imali ya to petrol just to buy gasoline to from ukuze home befake to work. upetrol ukuthi nje. Flat. Asukile ukuthi usuke efletini to a small And I had seen the storms for Kodwa the year. Ngibonile ukuthi kuzoba nemvula kulonyaka. Really need to give you the warmest hug. Ngesinye isikhathi ihug. Kazi onoNkulunkulu. Your life partner. Owa True nature. Akhohlwe nokuthi yena Identity. Ubani. And there you were to remind us. Bese wena ubula Further. Wena awumcindezeli kakhulu. Your responsibility Umsebenzi wakho asikho isidingo When you are sokuthi there. Upartner wakho ahambe eya kwama motivational You understand speakers them ubukhona better. Wena umqo Njengomkhangezi. Ngoba enye inkinga ngokhangezile. Because some people, they are just Payday. You even know the payday. Ngoba Does not have a payday. Who does not have any limits. Them the thing that they do, they cannot Awusaboni even ukuthi lo muntu explain. ulinyazwe Can't you idimoni see thizeni. that?